Şöyle bir düşünelim. Gözünüzün bile yakalayamadığı kadar hızlı yanıp sönen bir görüntü, bir fısıltı. Verdiğiniz bir kararı gerçekten değiştirebilir mi? Bu bilim kurgu filmlerinden bir sahne mi? Yoksa belki de farkında bile olmadığımız bir gerçeklik mi? İşte bugünkü analizimizin merkezindeki soru tam olarak bu. Bilinçli zihnimizin radarına hiç takılmayan bir sinyal, en temel arzularımızı, isteklerimizi tetikleyebilir mi? Hadi gelin bu merak uyandıran konunun derinliklerine birlikte inelim. Her şey bu hikayeyle başladı. James Vickery diye bir pazar araştırmacısının o meşhur sinema deneyi. Kulağa hem çok etkileyici hem de dürüst olalım, biraz ürkütücü geliyor değil mi? Zihnimizin biz farkında olmadan gizlice yönlendirilebileceği fikri yıllardır popüler kültürde kendine çok sağlam bir yer buldu. Peki, şimdi sıkı durun çünkü cevabı en baştan veriyorum. Bu hikaye doğru değil. Evet, bilinçaltı mesajların küçücük, laboratuvarda anca ölçülebilen bir etkisi var. Ama o kararlarımızı değiştirecek gizli güç? Hayır, kesinlikle değil. Peki ya o efsanevi sinema deneyi? O tamamen uydurma. Şimdi bu büyük efsanenin nasıl doğduğunu ve bilimin bu konuda gerçekten ne söylediğini adım adım inceleyelim. Hadi o zaman ilk olarak bu güçlü ve inatçı efsanenin kökenlerine inelim. Nasıl oldu da aslında hiç gerçekleşmemiş bir deney, tarihin en bilinen psikoloji hikayelerinden birine dönüştü? Ve daha da önemlisi, biz neden bu fikre inanmaya bu kadar hevesliyiz? Ekranda gördüğünüz gibi, Vickery'nin ortaya attığı plan son derece bilimsel duruyor değil mi? Adımlar var, süreler var, yüzdeler var. İşte bu yapı, iddianın neden bu kadar inandırıcı olduğunu ve kulaktan kulağa bir yangın gibi yayıldığını çok iyi açıklıyor. İnsanlar, bilinçli algı eşiğinin altından geçen bu mesajların doğrudan bilinçaltına işlenmiş bir komut gibi olduğunu düşündü. Ama işin aslı çok başkaydı. Ve işte efsaneyi çatlatan ilk darbe bizzat yaratıcısının kendisinden geliyor. Vickery yıllar sonra baskılara dayanamayıp çalışmasının bir aldatmaca olduğunu, verilerin de tamamen anlamsız olduğunu itiraf etti. Bu bile efsaneyi bitirmeye yeterdi aslında ama durun, gerçek bundan daha da çarpıcı. Evet, yanlış duymadınız. Vickery sadece verileri abartmakla ya da çarpıtmakla kalmamış, deneyi en başından tamamen uydurmuş. Ortada ne sistematik bir çalışma vardı ne de artan satışlar. Bu halkla ilişkiler amacıyla tasarlanmış, tarihe geçmiş en büyük bilimsel sahtekarlıklardan biriydi. O kadar. Peki bu bülük efsaneyi tamamen bir kenara bırakırsak, beyin gerçekten de bilinçli farkındalığımızın altındaki sinyalleri işleyebilir mi? Cevap, evet. Ama bunun adı zihin kontrolü değil. Psikolojide ön uyarım yani priming. Şimdi efsanelerden ayrılıp gerçek bilimin alanına girelim. Ön uyarım, beynimizin bir tür zihinsel kısa yol kullanması gibi bir şey. Yani bu bir zihin kontrolü değil, bir verimlilik mekanizması. Daha önce karşılaştığı bir bilgi kırıntısı, onunla ilişkili başka bir bilgiyi daha hızlı ve kolay bir şekilde çağırmasını sağlıyor. Tıpkı bir yolda daha önce yürümüş olmak gibi, ikinci kez o yolu çok daha hızlı bulursunuz. Bu slide, priming'in iki temel türünü harika bir şekilde özetliyor. Algısal olan, bir kelimenin veya nesnenin fiziksel formuna dayanıyor, anlamsal olan ise anlama. Mesela doktor kelimesini gördüğünüzde beyninizdeki sağlıkla ilgili bütün bir kavram ağı bir anda harekete geçiyor. İşte bu yüzden hemen ardından gelen hemşire kelimesini çok daha hızlı işlersiniz. Etki işte bu kadar basit ve incelikli. Bir komut değil, sadece bir çağrışım kolaylığı. Peki bu incelikli etki gerçek hayatta ne kadar güçlü? Yani bir reklamın satışlarını arttırmaya, bir kararı değiştirmeye falan yeter mi? İşte bu noktada tek tek deneyleri bırakıp binlerce insanın verisini birleştiren büyük resme yani meta analizlere bakmamız gerekiyor. Ekranda gördüğünüz Charles Trappi'nin bu alandaki en önemli çalışmalardan biri. Tek bir deneye odaklanmak yerine, konuyla ilgili yapılmış 23 farklı araştırmanın sonuçlarını istatistiksel olarak bir araya getiriyor. Bu, bilimdeki en güvenilir yöntemlerden biridir ve bize ormandaki tek bir ağacı değil, ormanın bütününü gösterir. Ve işte o büyük ormanın bize gösterdiği sonuç bu sayı. R, korelasyon katsayısı demek ve iki şey arasındaki ilişkinin gücünü ölçer. 0,0585 istatistiksel olarak sıfıra o kadar yakın bir değer ki, Türkçesi şu, bir etki var ama neredeyse yok denecek kadar küçük. Bu sayıyı tek başına anlamak zor olabilir. O yüzden şimdi gelin bu grafikle her şeyi bir perspektife oturtalım. Bakın,
Bilinçaltı reklamların etkisi yuvarlak hesapla 0,06 diyelim, aspirinin kalp krizini önlemedeki küçük ama tıbben anlamlı etkisinden 0,03'ten sadece bir tık fazla. Ama şimdi bir de bunu psikoterapinin kanıtlanmış faydalarıyla 0,32 ile karşılaştırın, aradaki fark devasa. Bilinçaltı mesajların etkisi o büyük barın yanında adeta bir toz zerresi gibi kalıyor. Şimdi popüler kültürdeki o büyük efsanelerle laboratuvarda bulunan somut gerçekleri hızlıca bir karşılaştıralım ve konuyu tamamen netleştirelim. İşte bu tablo aradaki uçurumu çok net gösteriyor. Efsaneler bize gizli mesajların insanlara istemedikleri şeyleri yaptırabileceğini söylüyor. Laboratuvar ise diyor ki bu ancak zaten susamışsanız size bir içecek markasını bir anlığına daha çekici kılabilir, o kadar. Efsaneler şarkıları tersten çalarak gizli mesajlar alabileceğinizi iddia ediyor. Bilim ise bunun kanıtlanamadığını, bunun sadece beklenti etkisi olduğunu söylüyor. Peki neden bu efsanelere inanmaya bu kadar yatkınız? Belki de kontrolün bizde olmadığı fikri, bu karmaşık dünyayı açıklamak için bize daha basit bir cevap sunduğundandır. Madem ki bilinçaltımıza gönderilen o gizli fısıltılar bu kadar etkisiz, o zaman bizi sürekli bir şeyler satın almaya, tıklamaya veya izlemeye iten o büyük güç ne? Cevap çok basit. Asıl savaş bilinçaltımızda değil, tam gözümüzün önünde. Yani bilinçli dikkatimiz için veriliyor. İşte sormamız gereken kilit soru bu. Artık o efsanevi tehdidi bir kenara bırakıp her gün, her an kararlarımızı şekillendiren gerçek ve çok daha güçlü etkenlere odaklanma zamanı. Gerçek etki işte bu ekranda gördüklerinizden geliyor. Bir web sitesindeki satın al düğmesinin o parlak rengi ve konumu, sosyal medyadaki o sonsuz akışın size ekranda tutması, öğle yemeği saati yaklaştığında telefonunuza gelen o yemek siparişi bildirimi veya karşı koyamadığınız o merak uyandırıcı başlık. Bunlar gizli değil, tam aksine bilinçli dikkatimizi yakalamak ve yönlendirmek için tasarlanmış son derece sofistike ve açık ikna teknikleri. Özetle, beynimize gizlice sızmaya çalışan o minicik sinyallerden korkmamıza pek gerek yok. Asıl farkında olmamız gereken dikkatimizi yönetmek ve davranışlarımızı şekillendirmek için her gün karşılaştığımız o bariz ve güçlü tasarım tercihleri. Ve böylece bu analizin sonuna geldik. Şimdi sıra sizde. Kendi dijital deneyimlerinizi şöyle bir düşünün. Sizi bir ürünü almaya veya bir videoyu izlemeye iten asıl şey ne oluyor? Bir uygulamanın sizi tam doğru anda yakalayan o akıllıca tasarımı mı? Yoksa karşı koyamadığınız o merak uyandırıcı hikaye mi? Yorumlarda düşüncelerinizi merakla bekliyorum.